Acu kem-yuɣen? Zeɛfen-kem-id? Ibehdel-iyi. Nekk ibehdel-iyi, yerna yessufeɣ-iyi. Sɛiɣ-ten netta uḥi baba-s. Ṣeḥ maɛlic. Umbeɛd yeẓra menhu-tt Linda. Sefhem iman-im. D anwi wagi i yesɛan akka lkuraj ad kem-id-iẓer? Mmi-s winna i jewjeɣ mi lliɣ jaḥeɣ. Acu la ixeddem dagi? Acu ixeddem dagi mmi-s urgaz-im wis? Apparemment ixeddem théâtre. Nassim, ḍebber aqerruy-ik. Bɣiɣ-t ad yettu am lxalat. Ma tebɣiḍ ki netta, ki baba-s. Netta kan. Yerbeḥ. Tefra. Akken ad nruḥ. Mama, yeɛjeb-iyi lḥal daya. Yella rriḥ d abeḥri lɛali. Umbeɛd nruḥ ad nečč lpizza. Xir. Ay. Atan lbaṭu. Waw, amek ad d-yeffeɣ? Ani mɣara. Ad t-nẓer? Qqim ɣur-s. Aya ruḥ. Qqim deg lbwayen. Amek uḥi ccix-a, ça va? Ça va, mama. Mama, ma yecca azekka nruḥ ssinima, ad nferrej lfilm? Azekka, ad d-aseɣ ɣer l'école, ma nruḥ ɣer ssinima, ma nruḥ ad nečč les sushis. Waw, ṣaḥit. Allô. Azul a tameɛzuzt. Igerrez ma yebɣa Rebbi. Yah, d amulli-inem. Amulli amerbuḥ. Yak Sil, tessawleḍ-as? Silya attan deg texxamt-is. Ad m-tt-id-sɛeddiɣ? Yerbeḥ. Silya! Silya! Anɛam a xa. Attan, ini-as kemm axir. Ini-yi-d, acu tebɣiḍ ad m-d-awiɣ? Ad ḍebbreɣ aqerruy-iw? Yerbeḥ. D Numidya. Allô? Azul. Labas, lḥemdullah, swal fell-am. Ncallah. S teɣzi leɛmer-im, amulli ameggaz. Yerbeḥ. Aya, di lehna. Numidya yelli. Yelha. Allô? Ay a Mayas, aṭas i yi-tḥerṣeḍ, nekk ur stufaɣ ara. Ala, ɣur-k kan ad terreḍ i lbal-ik d... Anta? Tameṭṭut n baba-k? Acu tettnadiḍ ar ɣur-i? Ur tt-ssineɣ, ur yi-tessin. Ur ttnadiɣ ad tt-issineɣ. Ini-as kan ad yi-texḍu. Anda tella tura? Ala, ala, dayen. Nniɣ-as ɛni mazal-ik tettqermuzgun. Da, a Mayas, attaya yemma. Dayen. teziri tura Kenza? Xaṭi, wallah, ma ẓriɣ. Ɛeslama madame, ça va, عليك bien, الحمد لله، الله يبارك. Teziri mara Kenza? D acu? Tedda weḥd yiwet n tmeṭṭut. Menhu tmeṭṭut-aya? Fehmeɣ-d belli truḥ weḥd yiwet n tmeṭṭut. Ya, ak-tt-id-tili, tsawleḍ-asen? Neɣ d xalti-m kan? Yamek ihi? Lferḥ n iḍelli. Ad s-nkemmel ass-a. Imi tuɣaleḍ tettxemmimeḍ akka, steɛṛfeɣ yes-m. Weltma meqqret, tuɣal d tameṭṭut nekk ur ẓriɣ. Ass-a l'anniversaire-inu. Hḍer amek tebɣiḍ. Ad aqeṣṣer kan i ttqeṣṣireɣ yid-m. Teẓriḍ? Bɣiɣ ad xedmeɣ yiwet n lḥaǧa. D acu-tt? Tacwaft-nni hedren-iyi fell-as. Tezdeɣ anda i telli Ǧiǧi. Rnuɣ seqsiɣ, ufiɣ-d tameṭṭut n baba-s n umeddakel-ik Maziɣ. Amek i d-tenni tezdeɣ Ǧiǧi? Ur k-d-tenni ara. Melmi tezdeɣ din? Ih, seqsa-tt nettat. Neɣ temlalem? Banwa i medden nettemlal? Seqsa iman-ik. Servi-d dagi. Attan dinna tameṭṭut-ik ad tesservi. Ruḥ a winna. Aya. Ruḥ, tizan ṣṣeḥḥa. Ulac. Ulac. Yegguma ad iɛeddi usiwel. Ur ttqelliq ara a yelli. Mazal lḥal. Ahat d ccɣel i t-iṭṭfen, yegguma ad m-iɛiwed. Neɣ nniɣ-am, la batterie-ines i yensan. Neɣ ahat anda yella ulac rriẓu. A yemma, ssneɣ Maziɣ. I k-ixedmemt tikkelt-nni iɛeddan. Ass kamel d asiwel, a ziɣ netta d ccɣel i t-iṭṭfen. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Nniɣ-am a yelli, ur tettu ara, azekka nruḥ a nanna-m Naṣira akken i nehder. D acu-t wagi, d tawwurt neɣ d acu-t? Ḥaṣra mi la netta d-yewwḍen. D acu-t? Mačči d netta. D tinna n swadda, thedder kan weḥd-s. Sliɣ-as tettru. Tṛaǧu akk lɣaci s leɛqaqer-ines, ad s-tečč tmest. Nniɣ-am a yelli, aql-ikem tetqellqeḍ, teɛyiḍ. Aha, ruḥ ad testeɛfuḍ. Aha, kker. Aha. Aha a yelli, ruḥ ad testeɛfuḍ. Ruḥ. Aha, kker. Ah, merci. Maca m-seqsiɣ. Seqsi. Iwac ma sɛiɣ ara setti waḥid-i cousins? Jamais ẓriɣ-ten. Setti-m isem-is Ḥuriya. Yecbeḥ yisem-is. Jeddi-m isem-is Bacir. Yecbeḥ. Setti-m tella tameṭṭut tecbeḥ, tella tameṭṭut lɛali. Mi truḥ, nekk lliɣ sɛiɣ 3 snin. Ur cfiɣ ara bezzaf fell-as. Cfiɣ ɣef jeddi. Cfiɣ ɣef jedda. Cfiɣ ɣef baba. Baba ila yessufuɣ-iyi yid-s, nruḥ nqeṭṭu lwaḥi. Mbeɛd nnan-iyi-d baba-m ad iruḥ, ur yetteqqal ara. Lliɣ tamẓiḍt, lliɣ sɛiɣ leɛmer-im. Nwiɣ-as ad yeqqel, awsaɣ-t zdat tewwurt, awsaɣ-t. Qqaren-iyi-d deg l'école, ur tesɛiḍ ara baba-m, ur tesɛiḍ ara yemma-m. Nekki qqimeɣ ttɛassaɣ deg baba. Mbeɛd, jidda-m Ɛica, tella mama-inu, truba-yi. Umbeɛd jidda-m temmut. Ad tt-yerḥem Rebbi. Qqimeɣ iman-iw. Qqimeɣ waḥid lexwal-iw. Ma lexwal-iw. Qqaren-iyi-d. D acu? Nnan-iyi-d dayen ffeɣ, ruḥ. Ur nuḥwaǧ ara deg uxxam. Ffɣeɣ berra, iman-iw. Bṣaḥ ur sɛiɣ ara d acu ad ččeɣ. Mbeɛd? Ma yelli, mama-m tebda lxedma d tameẓyant. Ddunit-ayi tewɛer, tewɛer mliḥ. Nekki d lfamilya-inem, nekki d mama-m, nekki d xalti-m, nekki d la cousine-inem. Bɣiɣ ad leɛbeɣ am lwacul imeẓyanen, bɣiɣ ad iliɣ am lwacul imeẓyanen, ad sɛuɣ weltma, ad sɛuɣ gma, am kemm, ad sɛuɣ yemma, ad ruḥeɣ ad qqimeɣ ɣer yemma, ad leɛbeɣ am lwacul. Ddunit ur terḥim ara. Mi kemm i tesɛiḍ mama-m, ur tt-ttaǧǧaɣ ara. Nekki daɣen. Ttḥibbiɣ-kem aṭas. Nekki daɣen a mmi. Ɛelmeɣ ur fkiɣ ara bezzaf d lweqt-iw. Mi tura neqqel ad neffeɣ lwaḥi. Xir, ad teqreḍ leqraya-inem lɛali-tt. Ih. Ur sehha ara. Ddunit-ayi, lezm ad tḥerceḍ. Ih. Aql-i wwḍeɣ-d. Tessufɣeḍ-iyi leɛqel s usiwel, ɣiwel, ɣiwel, acu yellan? Isawel-iyi-d Maestro, yezɛef. Yenna-yi-d amer d nekki ad tilim akk tura dagi. U nekkni ulac anwa i yewwḍen. Ur nettruḥ ara nanna-m Naṣira? A yemma, d ixeddim-iw i yezwaren. Tixer-as ad nruḥ tikkelt nniḍen. Yerbeḥ a yelli, ini-yi tura. Ad d-tuɣaleḍ ɣer lefḍer neɣ ad teqqimeḍ din? Ad d-uɣaleɣ. Yella ɛemmer i sɛegzeɣ i umezgun am tikkelt-a. Maziɣ, yella wejdid neɣ ulac? Yella kra s-yeḍran. Leɛca-agi d-yekcim ara s axxam. Yerna tilifun-is mazal-it yensa. Ahat yekcem-d ur s-tesliḍ ara. Ur ṭṭiseɣ ara iḍ kamel. Tameẓẓuɣt-iw ar tewwurt n berra. Lḥess amecṭuḥ i s-tesleɣ. Yak yennuɣ tanmi ur d-ikeččem ara. Tenniḍ-iyi-d yesɛa ameddakel-is yettnusu ɣur-s. Ameddakel-is yenna-yi-d acḥal ayagi ur d-iban ara. A yemma, tilifun-is yexsi. Iḍ kamel, ass kamel, tura. A yelli, a yelli, ttxil-m. Ur ttarra ara lqerruy-im tikta n diri. Ttxil-m, aɣ-iyi awal. Ruḥ sired taqadumt-im, truḥeḍ. Neɣ am iruḥ rrul-inem deg ltiyatr. Ah, ah, ttxil-m. Ruḥ. Tanina, ça va? Ça va. D acu kem-yuɣen? Waqila tqellqeḍ. Ur ẓriɣ ara akk d acu i yi-yuɣen. Mačči d yiwet i yellan deg uqerruy-iw. Wallah, fehmeɣ-kem. Fehmeɣ-kem mliḥ. Seg wasmi d-kkreɣ akka. Fiha xir, ncallah. Ferḥeɣ s wayen i d-yefka Rebbi. Ur ttkeddibeɣ ara, ur ufiɣ ara iman-iw. Ur ttbegganeɣ ara. Ttaḍsaɣ. Meɛna ar daxel uɣeɣ-tent. Deg waman tefru f uqerruy-iw ay d-iban akka lxiḍ ara dduɣ, ara tebɛeɣ. Ay tamert tella yemma ur temmut ara. Ay tehder-iyi-d. Ay tger-iyi iɣallen. Ay tweṣṣa-yi. Ay tɛawen-iyi ma ḍleɣ cariɣ tira deg tudert-iw. Ur ttru ara. Aql-i da. Iḥemmel-iyi Rebbi. Yefka-yi-kem-id kemmini, Tiziri, Dadda Mennad. Ur sɛiɣ yiwen deg ddunit-iw. Tellam akk kunwi tɛawnem-iyi. Nekk ulac uɣilif a weltma. Aql-in da. Ad tefru, ncallah, ad tefru. Mi teǧǧa deg ufus Rebbi subḥanu. Akken teffeɣ akken. Ṣṣeḥ aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen deg-i. Ḥefḍeɣ amek ara uɣaleɣ ad qewweɣ akteṛ n wakken i lliɣ. Aṭas i ttnerniɣ. Akken bɣuɣ ɣriɣ deg ddunit. Ar ɣur-wen akkit kul yiwen lemdeɣ-d ayen nnaḍnin. Lameɛna llant kra n leḥwayeǧ deg wul-iw, deg wallaɣ-iw. Ur zmirent ara ad ruḥent. Fehmeɣ-kem mliḥ. Zuhra yelli. Ziḍ imi ad kem-ttwaliɣ akkagi, nefs ṣṣura-w tettruḥ. U yerna tuɣalin n gma-m akk d tmeṭṭut-is ar Kanada tkemmel-iyi. Hedreɣ-am-id ɣef yiwet tɣawsa. Tinna, nniɣ-am-id, mmi-m ilaq ad t-nefk i baba-s. Ur yi-d-terriḍ ara. Ziḍ a yelli ma ur tebɣiḍ ara ad iḍiɛ. D baba-s kan i s-d-yebbi Rebbi. U yerna, i ssaɛa ar tayeḍ, izmer ad m-t-id-yawi ad t-teẓreḍ. Ur walaɣ ara tifrat yecban tagi. D baba-s kan i s-d-yebbi Rebbi a yelli. Ihi ad ssiwleɣ i Saɛid ad d-iruḥ ad t-yawi. Tanemmirt a yelli. D Rebbi am d-iceggɛen ccfa. Le contact ajdid d nekk ara wen-t-id-yefken. C'est bon ? C'est bon. Igerrez. Iwenneɛ. Ilaq ad nazzel ɣef lecɣal-nneɣ. Mais ttxayal-i belli iprisi cwiya, neɣ? Yuɣ tannumi wanect-agi netta. Maɛlic. Azul a Anis, semmeḥ-iyi, ɛeṭṭleɣ. Ɛeslama-m. Acu d aɣbel? Ulac lɣaci aṭas ṣṣbeḥ-agi. Acu k-yuɣen? Tettbineḍ-iyi-d tqellqeḍ. Taninna d wergaz-is ad ɛeddin deg ccṛeɛ. Yak tettɛassaḍ-as i berru akken ad tjewǧeḍ yid-s. Mačči d annect-agi i iceɣben. Nassim. Jemɛen-t ar lḥebs. Ameddakel-is i d-yessawalen ṣṣbeḥ-agi. Ɣef wakken i d-teḥkam ddurt iɛeddan, tellam tettɛicim di lɛezz. Imezwura-nneɣ slemden-aɣ a Mass Aselway, ad neqbel tidet qerriḥen, ar lekdeb yessefraḥen. Nekni ur nerfid ara tamsirt. Ass-a ad nessenyaf tikerkas yessefraḥen, ar tidet qerriḥen. Win yeččan imekli s tkerkas, imensi s wacu? Tura nesḥeḍr-d tidet. Nɣil seg-s ara d-ikk nnfeɛ. Imi d nnfeɛ i ɣ-yuɣalen d tikerkas. Anwa ara nlum? Win yewwet iman-is s ufus-is. Imi ara yecekti. Ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. I nekkini mu teḍra a Mass Aselway. D nekk i yettɛicin i tkerkas. Yerna susmeɣ. Aru-tt. Isekla ttmuddun-aɣ-d tili, ttmuddun-aɣ-d abeḥri, ttmuddun-aɣ-d lfakya. I nekkni, yella kra i sen-nmudd? Ur sen-nmudd acemma. Qqaren imenza-nneɣ a Mass Aselway, azger s tkerzeḍ, s tesserwteḍ, ma yeɣli s tgecrirt ad tezluḍ. I nekkni ass-a, isekla nekkni i ten-igezzmen, xaṭer ur nettwali ara mebɛid anwa i yulin anwa i iṣubben. Amek i wen-d-nniɣ ddurt iɛeddan? Gar lḥeqq akked lbaṭel tardast. Win iɣeflen f izerfan, ur t-zegglen ara. I wis tlata, d ayagi i iɛus. Cfiɣ i wawal-agi i d-tenniḍ tikkelt-nni iɛeddan a Mass Aselway. U nniɣ-ak-id nekkini gar yiccer d uglim ulac akk. U llan igad i yessawḍen kecmen gar-asen. Tikkelt iɛeddan tenniḍ-d ayen yellan deg lbal-ik. Wass-agi tenniḍ-d ayen yellan deg lbal-ik. I kemm a Massa, ur d-tenniḍ kra. Tbaneḍ-iyi-d d lmalayek ɣef lqaɛa, Allah ibarek. Mass Saɛid, d acu ara tḍelbeḍ keččini? Nekk ad sutreɣ tuɣalin. Deg wasmi teffɣeḍ axxam, tafat-is tensa. Ula d leḥyuḍ-is ttrun fell-am. I kemmini a Massa, d acu ara tessutreḍ? Fehmeɣ-kem. Mačči d ayen isehlen. D acu ass-a? Xḍir d tuɣalin neɣ d tifrat? Twalaḍ? Nniɣ-am ad tleɛbeḍ. Numidya. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Numidya. Formidable. Spectacle. Merci, merci, au revoir. Tasawent ilaq ad truḥ vraiment. Ah. Ilaq nettat ad k-id-tini. Chaque représentation, c'est... Ah oui, bien sûr, avec des... Ḥaǧa ur teḥsi ara. C'est que nekkini mi lliɣ meẓẓiyeɣ, la xeddmeɣ. Il était bien. Ah, il a très bien. Oula, je suis très contente. Même le public, yeɛjeb-as. Ah oui, ils étaient scotchés, hein. Ils étaient scotchés. Yelha. C'était trop bien. Le taxi. Ah, bien sûr. Ah, c'était le même. Menhu? Yelli-m atta ar ɣur-i. Merci. Au revoir. Kino deg les répétitions ugadeɣ. Vraiment, c'était formidable. Merci. Au revoir. Ça y est, ça y est, c'est bon. Ad yabuni au théâtre. Gigi! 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 Gigi!